that? Hey. Fish and chip shop. Good summers. Shoot him, Dibor, and then I'm going to ride my car. Not hairdresser and being an ID and that. Now, all the drus, so the name be one, so the team are be. Better than in back when the drus went. Yeah, now all the team are be. Well, the boy, I'm sure the name now. But who's in be one now, eh? Not windy, but the windy little beer wasn't good there. Ben, yr un wen na? Ie, yw tynnu fe eich yn na, gan lle melad. Yw chi fynd ni, drop melad fel Derek yn de. Pitchaf o'n un, yw o'n meb hwnna, yn un test yn rhywun. Roedd y chwiliad amdano, yw ar ôl i'n jetsion yn un i dyngin. O, ne, gna ma'n dod o oed, de. Ond sa'n ar y bysys. Wysgo. O, ewn ni weld di, ia? O, ia. Another pool station. Pwy oedd y pwysma na sy'n neis gynnu? O, lan byw yna. Dwi'n cofio bytlan ar un lan byw yna. Pwy o'n nhw? Prisfan Corris, Bytlan, ar unna i gyd, y Prisfan o'n nhw'n byw fanna. Pris station o'n nhw. Ie. Mae'n nhw'n dinaid efo'r institut, fai. Ie. Bob un, mae'n nhw'n dinaid efo hon. Mae'n nhw'n bod yn y cedus, mae'n ac o'r tu bech i fo lawr. O, ie. Gyd ti'n satellite dish am syni, neu gael? Ar yn ysgol, Corris, Ancwm. Mae'n rhaid siarpas di ôl o'na, ochr y mynedd ni yn wneud nhw. Ia? Ia. Be, pan mae'n ti'n y forestry? Ysgol Corris! O, pan mae ti'n ysgol? Mae'n rhaid siarpas, yn y bac, yna. Di ôl yr ysgol, hi yn ysgol. Mae coi di tybyn o'n, ond nhw'n amser ni. Ond nhw'n coi do'n amser ni, wai. Mae'n rhaid i gyd. Mae'n un bobl o dwener yn y siarpasos. Beth oedd yn gwerthu na fe'n? Groceries. Beth am Lil Oi. Lil Oi da. Gildan di siar na amser ni. Fair i gwraeg Derek Rees.